ВИЧ, СПИД ку сӑмахсене илтсенех чӗре кӑлт тӑвать. Раштав уйӑхӗн 1-мӗшӗнче тӗнчипех хӑрушӑ чирпе кӗрешмелли кун. Ӑна 1988-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун ВИЧ чи хӑрушӑ чирсенчен пӗри пулнине тепӗр хут палӑртаҫҫӗ. Унран асӑрханмаллине тата вӑхӑтра сывалмаллине аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Енре чир-чӗрпе кӗрешмелли куна халалласа республикӑри сыватмӑшсем те акци ирттереҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем тӳлевсӗрех хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Тухтӑрсем пӳрнерен юн илсе ятарлӑ хатӗр ҫине хураҫҫӗ, тест пӗтӗмлетӗвӗсене вара тӳрех пӗлме май пур. Эпир татах 1 декабрӗнче уҫатпӑр флешмоб ирттеретпӗр, пӗтӗм ҫынсене тӗрӗслетпӗр экспресс-тест, пурне те йыхравлатпӑр анализ тӑвать тума. Пӗр анализпа пирӗн диагноз лартмаҫҫӗ. Ҫынсем килеҫҫӗ пирӗн больницӑна анализ татах та тӗрӗслеме малалла. Ҫулталӑкра пӗрре ҫыннӑн анализ ВИЧ тӗрӗслесе пӗлмелле. Республикӑри кӑтарту тӑрӑх ҫыннӑн иммунитетне хавшатакан вирус ҫаклатакансем ытларах арҫынсем. Шел те, ӗҫлекен халӑх. Чирлекен хӗрарӑмсем те сахал мар. Аптракансен 40-60 проценчӗ. Вирус ҫынран ҫынна ҫӑмӑллӑнах ерме пултарать. Ӑна пула ҫын иммунитечӗ япӑхланать. Кӗлеткере CD4 клеткӑсем вилсе пыраҫҫӗ. Темиҫе ҫултан вара лару-тӑру татах та начарланать. Ҫын организмӗнче урӑх чирсем ӗрчеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫапах ВИЧран тӗппипех сывалса пӗтеймесен те кирлӗ эмелсем вӑхӑтра ӗҫсе тӑрсан пурӑнас шанӑҫ самаях пысӑкланать. Ҫавӑнпа тухтӑрсем ҫак чиртен хӑрама тата ыттисем ан пӗлччӗр тесе пытанса пурӑнма сӗнмеҫҫӗ, сывлӑха ҫур ҫулта пӗрре тӗрӗслесе тӑма ыйтаҫҫӗ. Ҫакна вара ҫитӗнекен ӑру лайӑх пӗлет. Мӗнле эп шутлап, то что тестне проходить тума пурин те, наверное, скорее всего, кирлӗ, чтобы пӗлме эс чирлӗ, чирлӗ мар-и. Суту-илӳ центрӗнче ҫеҫ мар, урамра иртсе ҫӳрекенсем те тӗрӗсленме пултараҫҫӗ. Унта ятарлӑ «Газель» ларать. Ҫынсем сыватмӑшсене каймасӑрах хӑйсен сывлӑхне пӗлеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.